Puilano kwthang Kaitorno hambai ma rwo, hambai ma rwo joto ani khajani Khristoni takhuk tei bukhuk songno. Hallelujah. Kaitor klopjak thun. Phaidi hinkhe chwng tini Kaitorni kok khwnalainai. Abo wngkha Phwrwngmung chapter 28, verse 5 and 6. Borok hamyarok bujsoino siya, tamo khe Subraiyungni muchungtwi tongnairok khe abono srai srai khe bujiwi mano. Rang gwnang wngwi lama kokoitwi himmani slai, bigra wngwi kok narwknai borok wngma se hamkugo. Elembakni kok porimani bisingtwi Kaitor jotono hamari khlaithun. Amen.